Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesempatan kali ini saya mau servis yang JWS Undi yang kembali ke titik nol. Nah ini kendalanya itu kedip-kedip, bukan kedip-kedip tapi angkanya rancu. Nah nanti kita ganti mesinnya. Yang pertama kita buka dulu. Pakai cutter biar depannya tetap tidak bisa. Kondisi saya di lapangan ya, nggak di kantor. Kita buka seperti ini. Ini yang kita ganti ininya. Jadi ini tinggal kita lepas. Speakernya kita lepas. Kemudian ininya juga kita lepas. Terlalu kecil. Ini tempat alat kayaknya. Kita ganti dengan yang baru. Ini kita lepas dulu. Mobilnya ganti dengan yang baru. Kalau di lapangan biasanya tetap kita bawa modul seperti ini karena takutnya nanti kan butuh waktu, atau lebih simpelnya kita ganti modulan seperti ini. Coba kita lepas dulu speakernya. Settingnya wis cukup. Settingnya udah tak buat berdasarkan map lintang tujuannya.
pasang, tinggal kita tutup. Ini dibuka Pak. Gini kelihatan biar kelihatan. Ini biasanya dilepas plastiknya, ini 7 segmen. Sekarang tinggal kita tutup kembali. Bersihkan dulu, lalu kita tutup. Ini enggak ada depannya cuma ada lubang speaker, enggak seperti yang JWS lama. Depannya kan ada lubang tombol, jadi kalau untuk pembelian modul itu lebih mudah untuk pemasangannya. Sampai berkeringat. Kalau servis di lapangan sama di rumah itu beda. Kalau di lapangan harus waktunya seminimal mungkin, karena kan kalau nggak cepet-cepetan nanti biasanya ada yang nungguin ya. Semakin ditunggu biasanya malah semakin lama. Kalau untuk servis kuncinya biasanya itu sih, jadi bukan ditungguin itu malah jadi sok-sokan, enggak, malah biasanya lebih ribet. Mungkin itu dulu. Yang tampilan depannya sama ya, karena nanti tinggal tak coba, tapi nggak bisa tak videoin soalnya ada di dalam pondok. Oke, seperti ini mantul. Kalau untuk pembelian bisa juga di Jogis. Kalau untuk yang kembali ke titik nol nanti bisa tanya-tanya di Jogis atau admin Jogis. Mungkin itu dulu, sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.